Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tsiku lomaliza la chaka cha 2023. Kodi inu ndine ndi chiti chimene tingaloze kuti Ambuye zikomo mchaka ichi? Lero pamene tikukwangula chaka ichi, mpingo watipatsa banja loyera kuti chikhale chitsanzo chathu, ukhale moyo wathu, ukhale mthetho wathu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi pa 31 December chaka cha 2023. Tikuchita chaka cha banja loyera, banja la mwana Yesu, banja la Maria ndi Yosefe. Mawu oyamba kuchoka m'buku la Genesis, mutu wa 15 ndime 1 kulekeza 6, kudzawerenganso mutu wa 21 ndime ya 1 kulekeza 3. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Grace Chazinda wa Holy Childhood kuchokera ku St. Bernadette Parish, Diocese ya Mzuzu. Ndipo salimo yathu ndi salimo 105. Iye ndiye chauta Mulungu wathu, amasunga chipangano chake nthawi zonse, wasunga chipangano chake mchaka ichi cha 2023. Mawu athu achiwiri achokera mkalata yolembera Aheberi, mutu wa 11 ndime 8 kulekeza 11, kudzawerenganso ndime ya 12, 17 kulekeza 19. Timva za nkhani ya chikhulupiriro cha Abrahamu, Sara komanso Isaki. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Prince Mbande wa Holy Childhood kuchokera ku St. Bernadette Parish, Diocese ya Mzuzu. Ndipo chilimbi chathu cha Aleluya chikutikumbutsa kuti kale lija pa nthawi zosiyanasiyana, mwa njira zosiyanasiyana, Mulungu adayankhula kwa makolo athu kudzera mwa aneneri. Koma masiku ano akuyankhula nafe kudzera mwa mwana wake. Siginecha yotikonda imeneyo, amayankhula nafe mwa mwana wake. Mawu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 2 ndime ya 22 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mulungu achita chipangano ndi Abrahamu. Zitatha izi, chauta adaonekera Abrahamu masomphenya. Adamuwuza kuti, "Sachite mantha Abrahamu. Ine ndili ngati chishango chako chokuchinjiriza. Mphotho yako idzakhala yayikulu." Koma Abrahamu adati, "Ambuye chauta, ine ndilibe ana. Tsono mungathe bwanji kundipatsa mphotho? Ulowa malo mwanga ndi Eliezeri wa ku Damasikoyu. Simunamupatse ana. Motero mmodzi mwa akapolo anga ndiye amene adzalandira chuma changa kuti chikhale cholowa chake." Tsono chauta adamuwuza kuti, "Uyu adzalandira chuma chako kukhala cholowa chake. Yemwe adzalandire chuma chakochi ndi mwana wako weniweni." Ndipo chauta adatulutsira Abrahamu panja, namuwuza kuti, "Tayang'ana kumwambako, ndipo uwerenge nyenyezi ngati ungathe. Iwe udzakhala ndi zidzukulu zochuluka ngati nyenyezizo." Apo Abrahamu adakhulupirira chauta. Ndipo chifukwa cha chimenechi, chauta adamuona kuti ndi wolungama. Chauta adakumbukira Sara namuchitira zimene adamulonjeza. Choncho Sarayo adatenga pathupi, nabala Abrahamu mwana wamamuna, pamene Abrahamuyo anali nkhalamba. Mwana ameneyu adabadwa pa nthawi yeniyeni imene Mulungu adanena. Ndipo mwana wa Abrahamuyo, mwana amene Sara adamubalirayo, Abrahamu adamutcha Isaki. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Pokhala chikhulupiriro, Abrahamu adavumira pamene Mulungu adamuyitana kuti apite ku dziko lina limene adamulonjeza kuti lidzakhale lake. Ngakhale sankadziwa kumene ankapita, adapitabe.
pokhala ndi chikhulupiriro Sara yomwe adalandira mphamvu zakutenga pathupi ngakhale zaka zake zakubala mwana zinali zitapita kale. Zimenezi zidatheka chifukwa adavomera kuti amene adalonjezayo wokhulupirika. Chifukwa chake wa munthu mmodzi wotinso anali ngati wakufa. Mudatuluka mibadwo yotchuluka ngati nyenyezi ndiyosawerengeka ngati mchenga wapagome la nyanja. Pokhala ndi chikhulupiriro Abrahamu pamene Mulungu adamuyesa adapereka Isake ngati nsembe. Ngakhale adali munthu woti Mulungu adampatsa lonjezo adakhala wokonzeka kupereka ngati nsembe mwana umodzi yekhayo. Za mwana ameneyo Mulungu adali atanena kuti mwa Isake adzakhala ndi zidzukulu. Abrahamu ankakhulupirira kuti Mulungu akuyikitsa munthu wakufa. Tsono tingathe kunena mofaniza kuti adamulandiranso Isakeyo ngati wouka kwakufa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Kenaka idafika nthawi yoti Yosefe ndi Mariya achite mwambo wakuyeretsedwa potsata malamulo a Mose. Tsono mwanayo adapita naye ku Yerusalemu kuti akampereke kwa Ambuye. Pajatu m'malamulo a Ambuye muli mawu akuti mwana aliyense wamwamuna woyamba kubadwa apatulidwe kuti akhale wawo wa Ambuye. Adakaperekanso nsembe potsata malamulo a Ambuye akuti apereke njiwa ziwiri kapena maunda awiri. Ku Yerusalemu kunali munthu wina dzina lake Simeoni. Anali munthu wolungama ndi pa Mulungu. Ankayembekeza nthawi yoti Mulungu adzapulumutsa Israeli ndipo Mzimu Woyera anali naye. Mzimu Woyerayo adamuululira kuti sadzafa asadaone mpulumutsi olonjezedwa. Tsiku lina Mzimu Woyera adamulamula kuti apite ku nyumba ya Mulungu. Makolo a Yesu adalowamonso ndi mwana wawoyo kukanchita mwambo potsata malamulo a Mose. Pamenepo Simeoni adalandira mwanayo m'manja mwake nayamba kutamanda Mulungu ndi mawu akuti Ambuye tsopano mundilole ine mtumiki wanu ndipite ndi mtendere pakuti mwachitadi zija mudalonjezazi. Ndi maso angawa ndachiona chipulumutso chija chimene mudakonza kuti anthu a mitundu yonse achione. Mwapereka kuwala kodzawunikira anthu a mitundu ina, kodzakhala ulemerero wa anthu anu a Israeli. Atate ndi amayi a mwanayo ankangodabwa nazo zimene Simeoni ankanena za mwanayo. Kenaka Simeoni adawadalitsa nauza Mariya amayi wa mwanayo kuti mwanayu Mulungu wamuyika kuti Aisraeli ambiri adzagwe, ambirinso adzadzuke. Chifukwa iyeyu adzakhala chizindikiro chochokera kwa Mulungu, chimene anthu ambiri adzatsutsana nacho, kuti choncho maganizo amene ali m'mitima ya anthu ambiri adzaonekere poyera. Ndipo inunso mayi, chisoni chidzabaya mtima wanu ngati lupanga. Kunalinso mneneri wina wamkazi dzina lake Ana, mwana wa Fanuel, wa fuko la Asere. Anali wokalamba kwambiri. Anali atakhala pa banja zaka zisanu ndi ziwiri zokha. Pambuyo pake nkukhala wamasiye kufikira msinkhu wa zaka 84. Sankachokatu m'nyumba ya Mulungu. Ankakonda kudzatumikira Mulungu usana ndi usiku kumapemphera ndi kusala zakudya. Iye adafikako nthawi yomweyo nayamba kuyamika Mulungu nkumakamba za mwanayo ndi anthu onse amene ankayembekeza nthawi yoti Mulungu adzapulumutse Yerusalemu. Yosefe ndi Mariya atachita zonse potsata malamulo a Ambuye adabwerera ku Galileya ku mudzi wawo ku Nazareti. Mwanayo ankakula nasanduka wamphamvu nkukhalanso wanzeru zabasi, ndipo Mulungu anali kumdalitsa. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero tikuyenera kukhala anthu okondwa chifukwa tikuchimaliza chaka ichi cha 2023. Choncho nkusinkhasinkha mawu athu a tsiku la lero tigawa magawo awiri. Gawo loyamba tikamba za chaka cha 2023, gawo lachiwiri tikamba za chaka cha banja Loyera. Tikamawerenga mawu a Uthenga Wabwino, makamaka Uthenga wa Yohane, timamva kuti pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anachokera kwa Mulungu, ndipo mawu anali ndi Mulungu, ndipo mawu analipo chiyambire, chikhalire. In the beginning there was a word, and the word was from God,
and the word was with God, and the word was God, and he was in the beginning with God. Tikamvetsera mawu amenewa tikuona kuti pa tsiku lomaliza la chaka chino cha 2023 tili ndi zifukwa zambiri zonthokozera Mulungu potiwolotsa, potiyendetsa, pokhala nafe mchaka ichi cha 2023, in the valleys, in the mountains of the year. Mulungu akhala nafe, Mulungu atiteteza. God has been there in the beginning of the year, and he has been with us throughout the course of the year. Titi ambuye zikomo. Komatu tikayang'ana tiona kuti nyengo zathu zimasintha, masizons athu amasintha, anthu amasintha. We've changed. People no longer are the same. Others have changed for better. Others have changed for worse. Koma Mulungu wakhalabe chimodzimodzi. Ngakhale nyengo zathu zasintha mwa ubwino kapena mobwerera mbuyo, ngakhale abwenzi ena asintha, ngakhale machitidwe athu ine mwine asintha, koma muona kuti Mulungu wathu remained unchanged. Tikawerenga kalata yolembera Aheberi mutu wa 13 ndime 8 amatiuza kuti Christ is the same yesterday, today and forever. What an encouraging word for us as we are concluding 2023 to thank God for who he has been to us. Tasinthatu ndife maonekedwe athu a Mulungu. Inu ndine nthawi zina timamuona Mulungu wamphamvu zonse. Inu ndine nthawi zina chifukwa cha nyengo zimene tikudutsa timaona ngati Mulungu sali nafe, osintha timakhala inu ndine. Pamene tikunthokoza Mulungu pa zabwino zonse zimene anatipatsa mchakachi, moyo watipatsa zambiri zoti tinthokozere Mulungu. Mchaka chimene chikubwerachi Mulungu akutipatsa chimene tikuchiyamba mdzulo buno usiku uno. Mulungu akutipatsa mbale yosalemba, a blank plate to write on. Let's model after Christ, the perfect example of pleasing the Father. Tikayang'ana Ambuyesu akutipatsa chani zoti tilowe nazo mchaka cha 2024. Poyambirira moyo wawo anali munthu othetsa mavuto. Jesus has been, he is, and he will be a problem solver. You and I in the year 2024, pa zinthu zina zimene tikufuna tikwaniritse tilembepo kuti ndifuna ndikhale munthu wokondwa. Ndipo anthu okondwa ndi anthu amene amapangitsa anthu ena kuthana ndi mavuto awo. Ife amene tili ndi kuthekera kuwapangitsa anthu ena kuti athane ndi mavuto awo. Ngati tifuna tikhala anthu okondwa, titenge gawo kuwathandizira anthu ena to solve their problems. Ambuyesu anali ndi china chake chimene anthu ena ake nthawi ina ake amachifuna. Kwa anthu amene anali ndi njala mchakachi wapatsa chakudya. Kwa anthu amene anasokera Ambuye mchakachi wasanduka bwenzi lawo. Kwa anthu amene asanguluma Ambuyesu watonthoza. Kwa anthu amene akulira wagwira dzanja. Kwa anthu amene ali mu mdima wasanduka kuwala kwawo. What kind of bread will I offer in the year 2024? Ndipangisa chani china chake mchaka cha 2024 chimene anthu ena aziroza kuti kupanda uje ine sibwezi ndili pano. Ngati talephera mchaka cha 2023 tiyeni 2024 tipite mwankokomo. We must also be prepared to face all the facets of life in the year 2024. Many people will welcome and celebrate us, will welcome and celebrate our future, our vision. Komanso anthu ena they will reject zimene tingapange, they will reject moyo wathu omwe. Koma in the year 2024 tatiyeni tilembe kuti we want to move beyond our scars. Many will need what you have. It may be your warmth, it may be your gifts, it may be your special opportunity to link them somewhere, it may be a compliment, it may be listening to them. Koma muchina chilichonse tichipangitse chaka cha 2024 kuti chikhale chopambana. Nelson Mandela adanena kuti in everything in life, we must build our future on our hopes, not on our fears. Tisamange moyo wathu pa mantha athu, timange moyo wathu pa chiyembekezo chathu. Nchifukwa chake mpingo poona zimenezi watipatsa pamene tikutsendera chakachi amayi Maria, mwana Yesu ndi bambo Yosefe kuti akhale ma models athu. Nchifukwa chake we are celebrating the Holy Family. Banja Loyera ndi chitsanzo chotionetsa kufunikira kwa moyo wa banja pakati pathu. Likuyimirira mavuto komanso zabwino zimene zimapezeka m'banja. The Holy Family is presenting the challenges and the joys that modern families would face. Akutionetsanso m'banja limeneli la Yosefe, Maria ndi mwana Yesu kuti wina aliyense ndofunikira mmoyo muno. Mwana, makolo akazi, makolo amuna, aliyenseyo ndofunikira kuti apange mbali yake. So bambo Yosefe akutiphunzitsa chani m'banja limeneli
kuvomera zinthu zimene otherwise zikuoneka zovuta kuti tizivomere. St. Joseph was called to accept the fact that his wife was pregnant. He put aside his fears, his prejudices, and he committed himself to Mary and Jesus. Having received the news to flee to Egypt, he shared the dream with Mary. Akutionetsa kuti kukhala mutu wa banja ndi kuiwala zina kuti ena apindule. Kukhala mtsogoleri, kukhala ndindo, headship, leadership is all about sacrificing personal gains for the sake of the people we are entrusted into our care. Bambo Yosefe sanayang'ane kuti ine ndipindula chani, sanayang'ane kuti phindu langa ngati munthu ndi chani. Anapangitsa kuti moyo wa mwana Yesu komanso wa amayi Maria ukhale omva kukoma chifukwa cha zimene iye akuchita. M'banja loyera limeneli Yosefe ndi chitsanzo chakudziwala for the sake of others. Mary was called to accept the role as a mother of God. Her yes to the divine will meant all her human desires had to be put aside. Amayi Maria m'banja loyera akutitana, akutikodola, akutiphunzitsa kuti Mulungu akatipatsa ntchito monga tanenera za Yosefe zimadutsa zinthu zimene ine nkadafuna kuti izizi zikhale ma desires anga. Mere sana yang'ane kuti aine basi ndidikire tsiku la ukwati tidzatere. Mulungu atanena kuti mudzakhala mayi wa mpulumutsi anachivomera, ndipo moyo wake wonse kunali yes kukufuna kwa Mulungu. Ambuye Yesu akutionetsa m'banja limeneli kukhala nawo umunthu. Tikumbukire kuti anali nawo umulungu chikhalire, koma sanautenge umulungu kuti nchinthu choti achigwiritsitse. M'malo mwake analolera kudzichepetsa, kukabadwa m'banja lotsika kwambiri, nkumamvera anthu Maria ndi Yosefe ngati makolo ake. Akutiphunzitsa kuti we are called to be in the world but not of the world. Jesus anasiya ulemerero wake wonse kuchoka kwa Atate kubwera pasi pano kukhala munthu nzathu. Anali pasi pano koma sanali wa pasi pano. You and I, we are in the world but we are not of the world. Nthawi zina chimenecho timaiwala. The Holy Family models unselfishness. Papa Yohane Paulo wachiwiri ananena mobwereza pokamba za banja loyera kuti to maintain a joyful family requires much from both the parents and children. Each member of the family has to become in a special way the servant of others. Monga zinalili m'banja loyera ngati tikufuna kuti tikhale ndi banja lokondwa, akuti wina aliyense m'banjamo akhale kapolo wanzake, ana akhale kapolo wa makolo, makolo akhale kapolo wa ana, aliyense apange play his part, without which sitikhala moyo okondwa, sitikhala ndi moyo wachimwemwe. Pamene tikulowa mchaka cha 2024, banja loyera litithandize ndi chitsanzo chawo, litithandize ndi mapemphero awo, ndipo mwana Yesu atigwire dzanja kuti tichite chifuniro cha Mulungu. Munali ndi chaka cha 2023 chotani? Ndi ziti zimene mukufuna muzolotse ku 2024? Mukuyembekeza 2024 yotani? Mukoza makwerero otani? Remember, Yohane Paulo yemweyo adanena kuti the future starts today, here and now. Zimene ndipange tsiku la lero zindithandiza kuti ndikhale ndi 2024 yopambana. Tikumaliza lero fundraising yathu. Mwachitapo chani? Tatiyeni tsiku la lero tigwirane manja kuti tifikire mulingo umenewo. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana, chaka chatsopano cha 2024. Osatopa pochita zabwino. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.